Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04. This time check is brought to you by Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapaguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kampanya kontra African Swine Fever ginpabaskog diri sa probinsya. Demand sang karne, itlog kag gatas sa probinsya nagtaas. Sa balita national, death penalty sa mga pulis nga nakahimo sang makasilig nga krimen ginaduso ni DILG Secretary Anyo. Mga miyembro sang SSS pagasugataon sang mas mataas nga monthly contributions sa masunod nga tuig. Sa balita international, duha ka estudyante gikan sa UK kang nagbalik sa Hong Kong positibo sa bag-o nga variant sang COVID-19. Sa balita sa sports, Russell Westbrook nagsaylo na naman sa isa ka team. Sa balita entertainment, Sander Ford ginaresto sa mga kapulisan samtang sa balita espesyal, mga dapat ibaloon sa banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Disyembre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon ang nag-apekto karon sa extreme northern Luzon. Ang Visayas, lakip ng Negros Occidental kang siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob bangod sang easterlies. Mahuyang tubtub kasarangan nga hangin ang ma-eksperyensya naman sa bilog nga Visayas. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:58 kay na sa aga, magatunod naman las 5:29 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat sa aton nga mga naga-monitor iya sa Facebook, no? Live naton dire, no? Arangkada na halin kay Alex Montesa, kay R.R. Rehinio, Montua Rehinio. Binalay ba ni nga kuano, basahon ko ni siya kay do. Hindi kay kagamay isang fonto ni kita. Ikaw naman basa, dali Sa ikaduha bahin sining nagaingat nga programa, Aksyon nagding padako ni Sir Ray. Dali lang gid. Aksyon Radio ang regalo sa akon subong nga Pasko. Pinalangga ko nga makasimanwa ululupod kita maghinugyaw sa adlaw gintuga ang mahal nga Dios ta. Kita naman nga mga taga-balita, ikaw Aksyon Boy, Aksyon Eden ka ako magpasalamat kita sa talento. Bilang newscaster ginbugay sa akon kag sa inyo nga duwa. Padayon kita magserbisyo sang tampad para sa banwa. Please greet, layan niya. Please, greet natin si Loloya Manuel Aranda. Mayor, good morning dira sa imo, Mayor Manuel Aranda. Watching live sila sa widescreen. May aga ko sa Barangay Kabadyangan, Himamaylan. Ari ako sa balay. Paskwa nyo, kadtuan nyo lang di. Ako na niya. Ay, malala. Wala abi ko to dala. Siling ni RR bla. Nya ari lang ko sa akon balay sa mga taga-Kabadyangan, ari lang ko sa akon balay. Wow. Ang inyo Paskwa kadtuan nyo lang di. May matol-tol yun na da. Ako na sugpon. Sige. Ti ano bang rason nga magpuli to si RR? Gani man, Tagi na Paskwa. Given. Darius Beronia Cerantes, good morning man. Rodelyn Alvarez Bayabado, Merry Christmas sa imo.
Ano na? Grabe pag ito si Alex yun doon mga terminologies di ba? Lupad upod sa kadua nga dinadaan na isang maramit nga balita. Dinadaanay ba? The chika ba? Sige, Alex, kung kay Jocelyn Andrada Tiangson, monitor lang kami day sa barangay Mansilingan. Bia Jonathan, kumpare nyo na Maninay ka, hindi? Yes. Maninay ka man? Maninay. Kaya ano ang regalo mo sa ihado mo? Secret. Okay. Promera. May ara. Lagluwa sa bunyag, Christmas taga ano ginayaha mo na sang papel sa maninay. Amo na. Sige, sige. Ibutang ta ka mo ni tanan niya sa alang-alang ang sitwasyon niya. An ko Kaya, galing kay amalo mo lang naton, sorry gid ato lang nakita ko sa Facebook bala. Sorry gid ihaddo ha kay ang maninay gwapa pero wala gid kwarta. Correct. Ang maninay gwapa, ganda lang po. Wala tayong pera. Kailang man na. At least may maninay ka na Beautiful. Oo, na. Oo, ipabugal mo na ha siya. Ipabugal. Ano man yung labot? Ato nang maninay kung nabagit lang na pero gwapa na yan. Nan. At wala least sa- may negative side kag may positive. mabalance. Balansa. May Oo. equilibrium. Perfect. Sige. Yes. Jane Baile, good morning sa imo, Jane. Kag ha, Merry Christmas. No? Good morning, mga reaction boy kay Sir Soming Yen. Amo na lang ako ng pangalan niya. Soming Yen sang kag ang tanan yung mga personal sang BFP dira sa Granada Fire Station. yes. Thank you so much. Good morning sa inyo. And Merry Christmas, kid. Erwin Gonzalez, may agaman. Isa pa ba ka kanta na kung sa Christmas ba? Parang... Ano nga Christmas? Para may Gcash ka. Maninoy, one ball! This is for you. Ano namin man? Sige, ano ba? Ano mo labal? Ano po daw? Damo eh. I'll be home for Christmas. Hindi ko nakabalo. Hindi ka nakabala. I'll be home for Christmas. Hindi ang mga lagday, ang mga... Mga kwansa ka na. Jingle Bell Rock. Sige, ready, go! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle... Kadutay isang lyric. Kadutay. Hindi ka... Gusto ko damo lyrics. Sige. Michael John Season, good morning, man. Karon na kay i-train ta ka karon mayo. Ito na naman na action boy. Di Kila. Taylor, good morning. Ate, sige. Karon naman ha, standby anay sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapagunang mga balita lokal, ginistrikto pa sa Negros Occidental Provincial African Swine Fever Task Force ang kampanya kontra sa ASF para mapasiguro nga hindi makalusot ang mga baboy kag karne sang baboy alin sa mga lugar nga apektado sang African Swine Fever. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Disana, may mga persona sa gihapon nga tinguha nga makapasulod sang sini nga produkto bangod sa dako nga demand karon nga holiday season. Duha pa ni Disana nga sang nagligan nga semana, may isa ka persona ang nagtinguha kung tani nga makapasulod sang ginatos ka kilo sang ham halin sa lugar nga apektado sang ASF, karga siya sa lakyan sa bread coupon dira sa syudad sang Bacolod. Gintukod ang task force para mapasiguro nga hilway sa ASF ang Negros Occidental kag mapangapinan ang 6 bilyones pesos nga swine industry sang probinsya. Nagsaka naman sang... Mga record, nag-increase siya sa mga 10%, no, sa regular nga quantity, no, province-wide. That's why ang demand nagsaka, so may pagsaka man sa presyo sa mga meat, eggs, product.
Nagsaka naman sa 10% ang demand sa karne, itlog kag gata sa Negros Occidental subong nga holiday season. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, ini mga eksperyensyahan subong nga bulan sa Desyembre tubtub sa unang nga bahin sang Enero. Dugang pa ni Decena nga kung nagasaka ang demand, nagasaka man ang presyo sa mga ini, apang ginapasiguro sang gobyerno probensyal nga wala sang pagpamintaha nga negosyante paagi sa pag-implementar sang istrikto nga price monitoring kag pag-inspeksyon sa mga malls kag outlets nga nagabaligya sang sini nga produkto. Panawagan man ni Decena sa publiko nga suportahan ang locally produced farm products agod mabuligan ang mga marginal racers kag farmers. Ginahulat na lamang sa mga firecracker vendors sa syudad sa Bacolod nga mapirmahan sa Bureau of Fire Protection ang ilang mga permit para sila gilayon makaumpisa sa pagnegosyo dira sa reclamation area. Sunod kay Executive Assistant Ernie Pineda, halin sa 50 ka mga negosyante nga sadto plano magbaligya sa palupok, 46 na lamang ang nabilin nga interesado kaya nag-apply sa ilang mga special permits sa syudad. Duwa pa ni Pineda, paagi sa bulig sa City Engineer's Office, na limpyuhan kahapon nga adlaw ang ilang pagabaligyan samtang ginpangkakas sa City Legal Office Enforcement Unit ang tanan nga mga vendors nga nagabaligya sa palibot sang firecracker zone. Sunod pa kay Pineda, istrikto naman nga magabantay ang mga otoridad batok sa mga individual nga mahimo illegal nga mga negosyo sa palubok sa gwa sang indesignar nga lugar. Nagpanugya naman si Bacolod Traffic Authority Office Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuche sa mga motorista nga magdoble halong subong nga panahon sang Paskwa. Sunod kay Acebuche nga masami nagaluntad ang madamong aksidente sa Dalanon sa panahon sang holiday season bangod mas madamo sa mga tawo nagabiyahe sa Dalanon. Panugya ni Acebuche hindi magmaneho sang salakyan o kon motor kung nakainom agud malikawan ang posible nga aksidente. Samtang ginpahayag naman ni Acebuche nga masaming imbolbado sa aksidente among dalagko nga truck gani padayon ang paglaom sini nga matapos ng economic highway agon ma-divert ang madalagko nga mga salakyan. Sarang na nga mga gamit o kung maokupar sa mga negosyante sa karne ang meat section sa Libertad Public Market. Ang gin-renovate sa syudad kag damlag lamang agin inagurahan. Sunod kay Executive Assistant kag Market Cluster Head Ernie Pineda, ini nga proyekto nagatuyo nga maplastar sang husto ang mga nagabaligya sang karne, ilabi na ang mga individual nga wala naga-display sa hustong lugar. Dugang pa ni Pineda, ang among mga pasilidad na mayara sang 18 ka mga steel tables nga sarang makakomodar sang duha ka mga vendors. Ginklaro man sini nga yaran sa bahin sa City Administrator's Office ang pagdeterminar sa mga awardees paagi sa natungdan nga market supervisor. Ang mga proyekto ang ginkuha sa Annual Investment Program sang syudad sa tuig 2019 kanagabalor sang 4.7 milyones pesos. May mga nakatalana man nga mga kiosco para sa ilana. So ang ambal ko gani, gagawin konforme kung saan o nila gusto. May ara gusto nga subong, may ara gusto tapos na lang Paskwa, may ara gusto nga tapos New Year. Singkuti, kinangan ma-unite ka mo. Ang kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmar naman ni Negros Occidental Highway Patrol Group Provincial Head Police Captain Robelito Mariano nga wala sang holiday vacation ang ila sini nga talatapan. Sunod kay Mariano, paagi sa koordinasyon sa ilahanay sa pila ka mga kapulisan kag iban pa nga ahensya sa probinsya, nag-umpisa na ang ilang talatapan sa mobile patrolling kag monitoring sa mga dalanon, puerto kag terminal sa gud ipatuman ang anti-carnapping operations. Nalakip na dire ang pag-check sa mga salakyan nga nagabiyahe sa tagsa ka mga lugar. Ginausisa man sang grupo ang mga bus kag jeepney terminals para sa roadworthiness ng mga salakyan. Nalakip na ang pagpahanumdum sa mga pasahero angot naman sa health protocol. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17.
Okay, sige na, sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Si pare ko Glenn Santa Ana, good morning dira sa imo sa Bago City. Ginatamyaw niya man ang iya sining anak nga si Toto Zion. O nga si Toto Zion lang ipatamyaw yun niya. Do, kadamo mo ni siyang anak niya kasi Toto Zion lang. Glenn, pare Glenn Santa Ana, good morning dira sa imo. Of course kay Remia Garcia, mayang agaman. Jane Baile, ginapatamyaw lang si tatay niya Renato Baile sa Ilog. Kag sa mga pamilya niya dito, Merry Christmas kuno. Ipadala lang ang Pasko ninyo. Kag sa utod niya, kuno na yan. Kag sa utod niya sa Bulanon, kay Jeneline Baile. Kag kay, of course, kay Lilibeth Baile. No? Kay Merry Christmas sa inyo. Emmy Esmeralda Dolido from Hong Kong. Homa Lumena. Ano ning tanong mo Homa Lumena? Kita mo na? Tanong na siya actually ang Homa Lumena. Mildred Herdon Tahunera, watching from Kabadyangan, si Palay City. Ma'am Ligaya Beto, good morning man sa imo. Merry Christmas sa imo, no? Ang sa kanta gilig ng request ko no dio, Christmas in Our Hearts, whenever. Yes. Whenever gali. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child in a manger as he sleeps. Go! Dapat Sige na, go! Hindi ko malos ang lyrics. Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas Daigon tree. gudya. Daigon gudya. Request tapi oo niya lang na. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This Daigon gudya. season may we never forget the love we have for Jesus. Let him... Tama na. Tama na. Kasi wala mo na karoon. Sik lang na kapoy ka. Benito Buds. Basiway mo na sila yatag. Piuan ka na ni. Okay, ang Gcash ko gali 0915 452 PM ko lang apa. PM ko lang Good morning kuno sa tanan niya nga ihado kag ihada. Merry Christmas. Ang gift nyo buwas lang sa hapon. Si Benito Buds siya. Perti nga maninoy. Tanan nga mayada kag ihado niya. Yang nyo Christmas gift. Buwas lang sa hapon. Wow! Maninoy! Manitoy mo Benito. Maninoy! Good morning. Yes! Good morning, Edition Boy! Kay Paula Sayon, kag kay Tolitz, dila and Rio Buya family. Dira sa Iloilo, Merry Christmas, everyone! Yes. Sa mga taga-Kabadyangan dira, good morning sa inyo ha. Nagalumapaw kuno ang enerhiya sa programa kay gasigabong sa speaker, Bluetooth speaker. Wow! Social. Christine Menyas Villalobos. Good morning man. Joval Trinidad. God bless always. No? Merry Christmas and advance prosperous New Year. Hello again, second portion. Bao kumarihay tagali Eden. Yes! Aboso. Kumari ba? Si Marimo Van. Actually sila, do ano lang na yan, do ka third degree kami. Pero kung kumarihay, di ba, ang parents ng bata, tapos siya. Kamuya. Ano kaya? Hindi ka manina. Ayaw ka manina. Mani. Hindi Tika kumari. third degree, gani nga kumari. Kami abala ni Ma'am Vanessa. Ang niya nga pag Love de la Torre Cabaluna. Pa-shoutout ko na sa mga taga dira sa Victoria, sa mga Saan family kag Evangelio family. Jennifer Dolaca Celoterio. Merry Christmas man sa imo. Kag good morning. Sige, standby kita sa aton mga balita national.
Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Detalye na sa aton nagapangunang mga balita nasyonal. Ginadoso ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang death penalty para sa mga pulis nga nakahimo sa heinous crimes o kung makasilig nga krimen kung ang nasambit nga penalidad liwat nga buhion sa Pilipinas. Para kay Anyo, ang death penalty amo nagakaangay nga ipamatbat sa mga drug lords, sindikato sa droga kag heinous crimes nga kahimuan sang kapulisan o kung mga uniform personnel. Ang pagtalakay sa death penalty liwat nga nabuksan kasunod sa shooting incident sa Paniki, Tarlac. Sa din involvado si Jonel Nuazga, ang pulis nga assigned sa Crime Laboratory sang Parañaque City PNP. Liwat naman ginpanawagan ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga mabalik ang silot nga kamatayon sa Pilipinas matapos ang brutal nga pagpatay sa isa ka pulis sa Mag-Iloy sa Paniki, Tarlac. Sunod kay De La Rosa, ang ginhimos ang pulis nga si Jonel Nuesca nga cold-blooded killing, double murder kag heinous crime, silot nga kamatayan ang nagakadapat nga penalidad. Sunod kay De La Rosa, tubtub subong nagapabilin sa gihapon sa komitiba ang ginaduso nga pagbalik sa silot nga kamatayon sa mga makasiligdi nga krimen. Naibaluan nga mismo si De La Rosa ang author sang among nga hagna. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte naman ang nagaduso sang hagna nga magabalik sang silot nga kamatayon para sa mga kaso nga drug trafficking kag kaso may kangtanan naman sa iligal nga droga. Nanindugan naman si Interior Secretary Eduardo Anyo nga mayoriya sa kapulisan sa pungsod ang ginatungdan ng ila obligasyon sa pagserve kapag hatag proteksyon sa tao. Ginhimo ni Anyo ang reaksyon kasunod sa nagwa nga pag-generalize ang publiko sa kapulisan matapos ang insidente nga pagpatay sa isa ka pulis sa Mag-Iloy sa Paniki, Tarlac. Depensa ni Anyo, 99% sa mga pulis ginahimo ang ila obligasyon, partikular ang pagpatuman sa quarantine protocols, pag nagapakig-away sa mga kriminal, kaya napasiguro ang interes o kung maproteksyonan ang interes sa publiko. Sugatao naman sang mas mataas nga monthly contributions nga 13% ang mga miyembro sa Social Security System sa masunod nga tuig. Sa statement, ginpahayag sang SSS ang pagsaka sang kontribusyon sa masunod nga tuig magapasiguro sang long-term viability sang pension fund kag magapasaka sa benepisyo nga makuha sang miyembro kag mga benepisyaryo sini. Samtang nagalaom si Finance Secretary Carlos Domingos III nga kabigon sang SSS members ang ilang mataas nga monthly contributions bilang savings kag safety nets naman para sa palaabuton. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala pa sang ebidensya nga magapamatuod nga magaresulta sang mas severe kung malala nga kung makapalala pa sang COVID-19 ang bago nga strain sang virus nga nadiskubre sa United Kingdom kang Northern Ireland. Sunod kay Duque, ang bagong strain ng COVID-19 nagpasaka sa transmission rate sang 0.4%, apang wala sa may nakita nga mahimo ini nga makapalala pa sang virus o kung makaapekto sa efficacy sang anti-COVID-19 vaccine. Ginpasiguro naman ni Duque sa publiko nga ang otoridad naka-full alert para mapunggan ang bagong strain nga makasulod diri sa Pilipinas. Kag ang mga eksperto nagatrabaho na agud may baluan ang comprehensive profile sang bagong strain sang virus. Ginlaragoy naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang 2020 bilang most difficult year para sa Department of Health. Bangod madamo ang nagtulo ang luha, bangod hangkat ang gindala sa COVID-19 pandemic. Ang Pilipinas, ginpaydalom sa nagkalain-lain nga community quarantine classification, humalin sang Marso 15, nga nagpanubo sa availability, kung available nga mass transport, kag nagsira sa madamo nga operasyon sa negosyo, bangod gindumili ang mass gathering, sa tuyo nga mapungga ng COVID-19 transmission. Ang Pilipinas sa karon ang mayara sang masobra 400,000 ka kumpirmado nga kaso, 429,000 naman nga recoveries, kag naglamot naman sa masobra 9,000 ang napatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30.
Sakay Jackie Lo Guazo, Merry Christmas man sa imo. Jackie Lo. Sakay Benji Di Paula, ka mabalik ko anay kay daw may nalaktawan ako di karon mo. Ay nang ano ni? Nag-umtat na ni siya. Ako, no? Sige lang. Benji Di Paula from Panukoy Sub-Fire Station. Oy, dira sa amon gali. Watching from Panukoy Sub-Fire Station. Lala, Merry Christmas sa imo. Kay ari na siya okay, may mga let the success story of others attract you to your success. Ari na siya. Dennis, ligo gani. Ligo Si sino ni siya? Himusa ganin ni siya kag kuno. Lukuta ganin. Lukuta, duban paper. Ari na siya, tiya mo kuno, hindi kaya kabasa sa iba ni mga comments, kaya iya lang yung comments ang arin. Ano naman, taning Facebook, ginaban nila mga ano na, Gani. Surat tibing Facebook ba, ang balang nagkakuan ko. Dear. Oo, ina balang gina-replyan nila yung aton nga mga gawa, kuan daw, hindi ko na mabasa ang iba, no, kay iya na lang tanan niyang ari, di ho. Anong paon, tani ba lang yung sisa? Na, ano ni sila yaman. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Sa kay Rodely Gumayan, Merry Christmas man dira sa inyo, no? Si amigo ta Glenn Santa Ana, si Aksyon Eden ang upod ko, hindi ni si Aksyon Dorel. Pareho ni sila nga mga beautiful. True. Lain-lain lang kategory. Kategory. Talaka, may kategory na gali. May kategory ng beauty mo, no? Both are beautiful. Inside and out. In a different way. Yes, perfect. Ay, mali sila ya. Doña Elena Alegarbes, good morning. Good morning, Don. Bet niya kanong attire ni Eden. Red nga off shoulders. Yes. Kagwapa gid ko no. Yes. Si Doña Elena na naghambal ha. Grabe, na-appreciate ko. Good bala, Don. Do- Ma'am Donya. si Di na to ba, may nalaktawan ka bala, no? Tikay ka sabad ang kuano. Emma Yanson, Merry Christmas man sa imo. Kay kasabad sa nga comment amlay ng mga negosyo bla nila bla. Gani. Ngani mo nila ang tanan nga comment di sa aton kini sila yung reply. Ari mo gid. Ipang black Lang, i-black ari mo mo may gid, pak. malusot naman. Arna. Good morning, Maninoy Major Romeo Vargas. Dila sa Himamayat Meng, City. mga gadamenga. Of course, Captain Joseph Cantonina, Maninoy man. Si Captain June Giliba, good morning. itamyahon ko man bla si Joseph Villasiran bla kay ikaw balo gali siyang ranggoy ko nanonon ni siya mo. Pulis man na siya. Dito na to sa sighting sa Silay Dampi na assign nga area. Rose Wenner sa Germany, good morning man. Sa kay amigo ko Jury Padayhag, kag kay Tintin of course, good morning dira sa inyo. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Nakalambot na ko na siya. Nakalambot ka na. Yes. Sige. Good. Sige, standby tanay. Iban karon on air tagid ya igrita. Yes. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa detalye na sa Balita International, nagpositibo sa bagong nga strains ng COVID-19 nga nidiskubre sa United Kingdom ang duha ka mga estudyante nga nagbalik gikan sa Hong Kong o kung nagbalik sa Hong Kong. Ining ginanunsyo sa Department of Health sa Hong Kong kasunod nga ang syudad nagatinguha sa karon nga makasecure sang 22.5 million doses ng COVID-19 vaccine. Sunod kay Dr. Chuang Shuk Kwan, head sa Communicable Disease Branch of the Center for Health Protection, ang virus sample sang duha ka estudyante nga nagbalik sa Asian Financial Hub sa Desyembre ang nagmatch sa British variant sang COVID-19. Dugang panikwan, kinahanglan pa sang dugang nga analysis agod ma-verify man ang nasambit nga mga samples. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, liwat nagsaka ang beer consumption sa Asia kag Africa sa sining tuig. Sunod sa major Japanese beverage company nga Kirin Holdings, ang global consumption ang lambot sa 189.5 kiloliters sa din kalabanan sa bumalakal ang gikan sa duha ka nasambit nga continents. Dugang pa sa Kirin, ang Asia ang may pinakadako nga manugbakal kung pinakamadamo nga manugbakal sa makahulubog nga limnon sa sulod sa 12 na kasunod-sunod nga tuig.
Kung basihan naman sa kada pungsod ang China, ang nagapanguna kay ikadua naman ang Estados Unidos. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 8 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, kasubo man niya kay daw Christmas gid si idol mo, Sino? si Sander Ford. Okay. Sa prisuhan. Kay ginaresto Idol na ko siya. sa subong kaya na sa persuan. Amo na. Ginaresto na siya, Kaya Action pag ito Boy. yun. Kasi may mga mag shots na sila. May mag-shot. Sabi nakita ko na nga post sa Facebook. Kaya ako may mag-shot siya. Tapos may... Details, may butang na nga. Sana hindi mo pinatay yung mag-ina. Alak tayo. Alang, akay do ang gidyo. Ano man, do Hindi ang man gidyo. sanggid. Si Sander Ford yung mga ka-action. Why na yan nagtiro to sang mag-iloy? Nangastigo ni siya Nangastigo. yan nubya. Oo. So ginaresto na siya. Yes, Kaya kag gapon, Action balita, Boy, oh. na siya, nagapangatubang siya sang kaso nga syempre pag sakit sa iyang ex-girlfriend kag rape. Rape? Yes. Okay. Amo na Action Rape. Boy. Pag ginpatamaan, gisag-lisag ex-girlfriend. Oo. Ex niya na? Ex niya. Kaya Kaya nung kibera yung kastigon kay ex siya naman to gali. so sila pagani. Ah. So sila pa ko Bro, it doesn't mean to say kung kamo pa mga stigo ka ha. True. Ilagay naging kung ex na. Yes! Perfect. Pero tigin panginwala, syempre Action Boy, ang mga akusasyon batok sa iya. Naghatag pa sa actually isang message sa iyang girlfriend. Sa ex-girlfriend niya gali, hambal niya nang duhata, nasakitan sa desisyon nga ginhimuta. Tani, hindi mo man ko pagpabayaan, kay kabalo ka nagit ang iloy ko, hindi na ya, wala na ko no Action Boy, hindi na bala sarang nga ma-accept ang amo na Action Boy, nga mga balitaan, subong pangadaan nga, Christmas season, Action Boy. Tani ko no, mapatawad na siya sa iya nga ex-girlfriend. Kag nagpangako nga dako ang iya bag-uhon siya kaugalingon, masunod nga tuig. Oo, dako inan sa mabag-o yun na. Bago yun na tsura ya. Tambal ko gida. Sa ako na Action Boy. Di ba? Bago yun na tsura ya. Di ba? Hapos lang na. Batasan pa. Oh, hapos lang na yung Ang maras Action limla Boy. nila, pili ka kuno sa babae. Nga gwapa, malain batasan, o kung mayo batasan, pero hindi gwapa. Oo. Dili ka lang kuno sa hindi gwapa, kayong batasan, Ay, mabago mabag-o pa. mo, true. Pero Ang sa tsura subong- mo, hindi mo na mabag-o. Pero sa subong nga panahon din na, kayong tsura, tayo si 100 do bago yung gani. Galing ka, duka lang alam. Duka lang alam mo tsura. No? No? ka tsura do. Ano yan kung tsura ko, kung pagpataas ko ilong, no? Tsura yung subong do, pwede sa ka-intra sa Miss Gay Philippines. Ha! Bungga! Pero Action Boy, Pwede sa nagabalik, wala. kumaga muna. Pero basta wala sa gina, may maintenance na siya. Ambot lang Ambot siya, gani Ay, mo Anong mo gina plano maintain yung- now. Ha? Ay, mo na maintenance siya. Wala. Amo na niyo daan. Given. Born and raised. Good. Pero tigil pa dalo man siya Action Boy sa indefinite suspension. Sino? Sa iya sini nga management nga Star Image. Samtang nagapada ng Agin na manage pa sa Gapon. Oo, so kung arang-arang. Charot lang. Ikaw bala mo. Hi. Ginalaglag mo gikot. Balita sa sports. Ginpakilala sang Washington Wizards ang ilang bagong all-star guard nga si Russell Westbrook gikan sa Houston Rockets kabaylo ni John Wall. Sunod kay Westbrook, ginako sini nga hindi tanan nga tao ang mahangpan siya bangod wala pa siya nakilala. Rason nga pati gilayon sa mga ginapalayag sa iban. Ginabi-abi naman ni All-Star Bradley Beal ang pag-abot ni Westbrook sa ilang grupo. Kaya nagalaom sa madamo pa nga kadalagan. Madamo naman sang nagalaom nga sa tandem na day Westbrook, Beal, kay iban pa kaangay na day Robin Lopez kag Denny Avdija. Mas mangin mabakod pagid ang ilas ni nga team. Balita Espesyal! Alright! Woohoo! Dapat mo gyapon ng energy Action Boy. Energy ka Christmas! Yes! One day to we go! wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Ano naman? Ay, namo Lain na. ang tunog. Amo na siya Action Boy. Kung Yes! gali yung Christmas song yung kung yan lang 12 Days of Christmas. Sige ba, ano na gani? On the first day of Christmas, my true love sent to me a birthday party. Ang second
second day. A second day of Christmas, my true love sent to me a party, a Christmas party. Tama na ako nung pambali nila. Action Eden, paliyog ko, bihambal kay Action Boy nga, untato niya na kung ano ang ginakaon. Kung ano man na... Kung ano mga ginakaon niya, untatan niya na kaya hindi kung maka... ano man ako nung mga ginapang tumar. Ang taton mo na ako naman. A party, a birthday party. Hindi ka na, ya? Sige na. Kailang? Sige. Before anything else, Action Boy, gusto ko lang i-greet, of course, Aboso Pantaras Duran family. Merry Christmas, each and everyone. Tito mo, Edwin? Yes, Okay. pero muna siya nagpapamati. Of course, Galing Ledesma family. Dira sa San Carlos City, Tita Gingging, Tita Raymond, of course. Mama Leticia, thank you so much. Yes. And happy holidays. Happy holidays. Yes. Kay Momo Moises sa Bago, good morning. Sa kay Yuki sa kay Moronay, maing buntag sa lahat watching here in Taguig Cyber Security Firm. Security firm na sila galit. Cyber. Bungga. Action Boy, maging pag-greet gali sa Action JMO sa Purok Santan, Barangay Takuling. Merry Christmas and God bless you. Salamat gid ko no. Nagapamati gid ko no si Christine Manalo, Josmar Caliejas, Eduardo Caliejas, kag Amalia Lozada. Yes, good morning sa inyo. Thank you so much. Good morning, of course, all over the world. All over the All world. over the world. Oh. Merry Christmas. Okay, may mga listeners kita from US, from Germany, from Australia. Kaya all over the world gusto mo i-greet sila lain-lain. Yeah. Liwanag, ligaya, light, joy, claridad, alegria, kasanag, kasadya, labrak kalipay, sahaya, Kasanag katuya, kasadya doon sa makulod na yan. Kompleto gani, dialect. Ranyag, rags. Mayari pa di gani Action Boy, Kibo yorokobi, ilumina joya, yangwang shiwei, lumiye jua, bejuljum, arwa farao, shelos alegria. Alam mo na? Chinese, French, Korean, Arabic, Hebrew, Portuguese. Para ka, sige. sabot po ba itong mga kuan, mga listeners na to, no? Okay, Good. sige. Sige may ginapag-greet di sa si Mrs. Ako Mrs. Kuno karon di galing way mabutang ngalan si Rachel Bihag man eh. Bihag? Oo. Filenora Bihag. Hindi bahaga, Bihag. Rodney Harder, good morning man sa imo. Yes. Gatawa ko sa sige. Sinong katawa na? Gatawa sa si Rose sa winner Yes. sa Germany. Bayla kay magpuli di siya kay pakilala ta ka. Oo. Dala niya ka chocolates. Wow! Matambok galing ba? Pag-greet di kalio si Rachel Bihag. Amo gani, amo na na sa siya? gani. Okay. Wala kong kapamati, sorry. Victor Tugaf. Maing agaman. Tugaf? Tugaf. Nakasosyal, ha? TM Victor Tugaf eh. Pan masosyal sige. pagid. Maninoy, Dr. Renante de Sena. Good morning. Primo, maing aga. Yes, Parenti kami na. Tal. Oh. Mga taga kawayan na sila ba? Kawayan Kay man de Sena, kagdura mo sa letter D. Ay, lapit lang. Sige. Oo. Sige, go. Okay. Ano nga tayong balita special? Siyempre, amo kya. Action Boy. Lapit na lang yun matapos. Antes matapos ang tuig, matapos naman eh. Kaya duwa na lang ka barangay, duwa na ka barangay. Duwa na lang ka city ang nabili ng Action Boy. Tapos Banwa naman. Banwa naman dayon. Banwa. Dasig lang niyang Banwa ya. Ang syudad sa Victorias, Action Boy. Victorias. Yes. Ang syudad sa Victorias may 26 ka mga barangay, Action Boy. Kagte ang Action Boy, ako ng nickname, ako pagkilala sa syudad sa Victorias is the Sugarlandia of Negros Occidental or the Sweet and Green City of Negros. Okay. Anong former name nga sa Victorias? Ha? May former name na siya? Wala na butang. Kawan na butang? Lipat lang ko, basta may former name na siya. Oo. Ng Victorias City. Notable, yung kuno gani Action Boy, ang Victorias, sa St. Joseph the Worker Chapel. Correct. Nga ginkilala ini, nga important cultural property of the Philippines sa itong Desyembre tuig 2015. St. Joseph the Worker. St. Amo na Joseph the mayara Worker dang Chapel. The Angry Christ. Yes. Muna. Declared as an important cultural property. Grabe Action Boy, no? It's an opportunity, privilege nga gin-acknowledge, no? Syudad sa Victorias. Kag of course, ano bala? Diin bala kilala ang Victorias? Sardinas.
Pwede man. Kaduwa na yun. Victoria's Milling Company is Of the course. world's largest integrated sugar mill. 7,000 hectares ni Aksyon Boy. May Grabe, no? malanggali, abi ko kung nanugid kadako. Dugin po tamaan kung man donate. Pati Kagati, syempre, amo na siyang largest sugar refinery diri sa Pilipinas, Aksyon Boy. Grabe, proud to say. Nga ari diri sa Negros Occidental. Refinery, but silingan mga refined sugar, mga puti. Muna siya. Amo na. Kasi mong kanina may mga sardinas na sila. Oo. Kalame, kuwan, bala. Kag ang ano ha, ang quality ha. Kalame, wala nga nagdula. Ako kabato. Hoy, kabato si Presklam, ya totoo. Ano to, tagal? Nugay na ko gani. Ay ko, bato na. Doon, hindi, taka na. Ang next Aksyon Boy, lastly of course. Although Lone District siya, pero syempre under Negros Occidental. Bacolod City! Yes, abe, Pinakadamo. Eden Aboso, be. Sige. Eden Aboso, 15-year-old stunner, Bacolod City. Amo na, pag-ako sa siya. Kaya doon ka common sang Bacolod City. Naka-common. From the city, FC, from the city of smiles. From the city of, basta ang inyong maninay, ganda lang. Walang pera. Bacolod City. Ganda lang ang labanan, walang pera, Bacolod City. Perfect. Pwede na. Uwa. Pwede na sa April. Hindi na naman ihado. Pwede na sa April. Sa April, ano na sa'yo? May intro ko Uwa. Sa Miss Mascara? Hindi pa na Miss Mascara. October man na yung mascara, Queen. Panaad. Sa Panaad, gagid dyan. Panaad Representing sa Bacolod. Negros kita maghinirupay. Okay, of course. Bacolod City Aksyon Boy, first class, highly urbanized city sa Negros Island, kag Western Visayas. Dito sa Region 6. Siyempre, kabalo naman kita Aksyon Boy, din sikat ang Bacolod. Mascara Festival. City of Smiles, Connection Boy, that's why damo na namian din yung mga foreigners. Based bala sa survey, damo kita nakantuan, kaya miskan akig yung Connection Boy, taga Bacolod. Kasmile ya. Akig na kasimwa. Sa balay ka lang. Kanyang taga Bacolod, daw may nga host bala, ka-accommodating. Hospitable. Grabe. Kagti ang aton, actually, Aksyon Boy, no, ang old spelling, gali isang Ilonggo, Y gali iya. Y-L-O-N-G-O. Ano, no? Ilonggo. Oo, Ilonggo. Y galing. Y Yung mga ang- sa Spanish nga mga okay. ano bala. Kagti, syempre, kabalo naman kita, di ba? Ang ano sa aton, hiligay nun, yung dialect. Di ba? Tinga ang Bacolod, yung ngalan ng Bacolod. Wala na butang Wala na butang. Bakulod. Bacolod, kaya nabutan sa daw hili po, sa hili portion. Amo na Bacolod. si Lula na yung nagano sa akin, sang Bacolod Aksyon Boy. Ara gali sa may Barangay Granada, ginako nga area, ang mga Bacolod. Correct. Muna sila sa Bacolod. Actually, Bacolod na siya. Hill. Yes. Dahil lang. Mama Te, good morning. Mate Espina? I-shout out ko ang Kiko. Ang ano? Wala. Sino na? Good morning, Miss Donna. Wala, ang natuluan ako di. Bala. Sige lang, wala karan lang, dugay lang. Sa una, gani Aksyon Boy, natawag, Munisipalidad, di ba, Bacolod? Kag, 1938 ng city, galing Correct. Bacolod, Aksyon Boy. Kaya ito isang ano. Makalimat, be? Correct, be? Correct. Wait, convincing. I know my history. 1988, gano'n, nag-50 na siya, nag-golden. Siyang 1988. Correct. Grabe, no? Ang mayor, amo niyo, ang namis na da, sang 1938, ang Bacolod, it became a city. Ang mayor sinadira si Alfredo Montelibano Sr. Pag golden niya sa 1988, ang mayor si Alfredo Montelibano Jr. Wow. Grabe, pila sa una sa imo nga history? History ko na yan. Pila-pila ka na yung score? Score sa history? Grade Exempted ako. Wow, taga lumapaw. Grabe, ga lumapaw ang confidence. Ginapaw, white ha. Sige. Kami ng mango. Kami ng mango. Ano na? Good morning, anay ko no kay Mate Espina. Oo, kani, Ma'am Mate, good morning. And of course, maninoy kong Kiko. Kiko Benitez? Nalipat ko mo na. Sa kadamo sang akon nga mga maninoy, syempre, kalipatan. Si Mate Espina, kung pwede ko siya pwede mamanina. na siya, pwede.
Pili ko na matawagan ni Mati mamangkot siya nga boy nga gintamyaw gi ko to ni Aksyon Eden now. Kay explikahan ko sa. Sige, ma'am, Kylie coordinates sa akong nga secretary. Charot lang Merry Christmas, Merry Ma'am Christmas. Matestina. Sige, amahan na si Mati amiga ta na yan. Yes. Grupo na yan. Ato na. Alex Batiles, good morning man. Merry Christmas man sa imo dira. Retired na sa pulis man ni siya. Sa crime lab na sa una, dabla sa province, siya na sa unang gahead na. Okay? Yes. Good morning, the Nation Boy Cabrera family. Dira sa may barangay Canroma, of course, Mamang Eji Beltran, Camento and Camento family, dira sa may barangay Mansilingan. Thank you so much for watching, and sa tanan nga, wala sunggudan Merry Christmas to each and everyone. Okay, sige. Yes. Arin sakto si Benny Fundadoro. Ang former names ng Victorias, malihaw ni actually, maligaw na butang yan. Maligaw na butang. Pero actually, malihaw. Malihaw na sa laklan niya. Malihaw, ginedit niya. Ginedit niya. Malihaw. Correct na siya. Yes. Thank you, Ben. Thank you, Ben. For the information. Sa medyo tayo ko na ka-failure hindi man ko makabalo ko may ara. Nalipat lang ko. 98 lang. Actually, Action Boy, sa edad mo na mo. Ay na? Oo. Actually, na akon nga nabalaan na tungod mo na sa edad, what's wrong with age? Wala gani. Wala may ginambal. naman. Diba? Anay ka naka-off shoulder ka. Of course. Liwat ang Gcash ko, 0915-452 PM ko lang ang 4. Ay nakulba ko si kamo ni Aksyon Doral kuan ka mo mag-off shoulder ka mo kulba ko kasi madagdag. Hindi mo siya madagdag. Kasi mag-malfunction, bro. Wardrobe. Wala, gina-secure din namin. Kasi mag-iyo ka pa. Wala na siya. Basi ma-cancel, wala. Galing kay Te, kung madagdag naman, sila ay, likod ni Aksyon, hindi nakita. Wow! Singitan yung... Kasingitan niya. Sorry, guys. Ang mga basta advance. Happy New Year! Advance Merry Christmas, Anay. Merry Christmas sa tanan. Let's enjoy Christmas. Celebrate kita gyapon in spite of the pandemic. No? Correct. Keep safe, mga ka-action. Halong gyapon. Bisan mayara kita nga pagtipon-tipon sa sining panahon sang Pasko. Let's always observe the health protocols. Yes. Social distancing, face mask, Enjoy hugas it with your kamot. family. Oo, Hindi kay enjoy now, suffer later. Yes. Avoid enjoy kita. mga ka-action. Good. Kag sa mga maninoy, kag maninay, ni Aksyon Eden, ari lang di siya. Yes, ari lang ko di. Of course, Attorney Dag Pandan, pwede ta ka maninuyo. Liyag lang ko da, sang ako na nga mga pundo sa imo. Liyag lang ko da, kaya daw lagi ka pa. Charot lang. Yes. Si Atty. Dag, pamasko man ha? Oo, great siya bala. Atty. Dag! Uy, tada! Batay, kay once kay greet mo na siya dan, kag pangayuan, ma-pressure na siya mo. Amo na iya nga, no, Action Boy. Amo na iya nga batas. Muna Once sa kay ambal mo na agad. Sige na, ambalan, tatagata ka oras. Atty. Dag! Hindi ka na. Gusto yan na specific mo. Atty. Dag Pandan! Ano nga specific namin mo man? Kung ano ganyan pangayoon mo yan. Gusto mo manok? Pakilala ko to sa imo nga nag-paristo sa salakyan mo. Good. Oo. Wala na be. Attorney Dag Pandan. Hambal ni Madam Nonski, good morning ko na. Nagsindi ka na. Harapan siya kung naghulat lang. Pasok. Sigurado ko gaharihi ni siya subong mo. Sige. Sige na, basi matama ng iba na. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. With Aksyon Artay Hopon, ang inyo naman ring news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.